det bi kangkir klak karena kiso penjok pinian ni kresi ke chok lo lasi nilitum ta sorkar pen hukum na piete litum kar bengong life a channel long sitame kangkir bom pon sitame rat fan birta paklang bom nangi ahok era birta pale bom nangi pojok nilitum ta methang asai ka chiludam ni pu chiludam de prang nilitum hand sanitizer ke chepang thir iri chepang thir la so asai deng pon et sini tum da hem office sai hem pachepale dam po ludam po la song thek koson siri chepang thir nai manon nilitum karbeng life editor alangli ratil songphar ain pen paklang pon bom lo iri chepang thir nai la ke sabon pen second inkoy an iri chepang thir nai char sampa meka nai athe iri chimilong ason ta mela so ke so nang unun lok ta hai la so jok si ilitum iri chepang thir phan second inkoy an iri char sampa ka si iri chepang thir nai COVID-19 mate corona akeso penajok ilitum India det pi kangkir pini jang mi poni phai pli anian ni crazy pleng tang lo la bangso ni crazy pleng det api ba la song bong bestame nilitum kar benglong live cable channel ben sitame ilitum kar benglong ara phan klar dak la bangso keso aputhak pachini nangi pojong nilitum ta methang asai cheklem bom lasi bangso kangkir ahut sorkar pen ajak sodak aron ke pathik pondo lake kenang sot nai lockdown hempen hong barlong le lapen adun thu bangke social distance munir hejam munirang bom ajak chibi nangi lahelo kenang sot nai lapen ilitum ajada hormule cuce aprang busitame iliri kecepang thir hand sanitizer labangta kenang sot lahai aron kepathi kateng penjong si ilitum kroidun bulute labang so ki so pen jok unji lasi ilitum nonamat labang so ke so pena jok ilitum India det pilong bangrum pep 2902 abang phupan labang so ke so untang lo lasi lasong bong pen apran ke dam lake kadokawe 68 ilitum India det pi araratum apran dam tang lo lapen ilitum asam long sitame ahudisi labang so ke so nang klang birak hutke ilitum asam long ke awi pujok munitum chon pro chonjam gari motor sitame cheleng phun lobson si do araratum bon sitame nona mang ke ilitum asam long ta pini jang mi po ni phai pli anian ke ilitum asam long tame bang ingkora pho atum phan untang lo ilitum asam long mang ke nona mat ke apran ke dam lo posona abirta bang ilitum ribdun long lela sitame ilitum asam long tame la bang so ke so kang dang bom lang jok kaprek a consistency lapen kaprek arong la bang so ke so padun long le deji ba ang tan pen pang thek the muni ratum apan padun long le det nang jipu akemang pen rong osor celang bathur paksi methang arong towar kerangkha lapsona saida deng pon bom lu lapen kenang sot nai kar benglong ara phan pachiningang tung la bangke labang so ke so lake kangdang mata kiun prapik lapen kiun lu te apran ke dam ta prapik
laso posi nang litum kedoan karbing long rat sitame sorkar pen elituman hukum nang pipon lockdown hempen hong barlong le lapen social distance kenang sot ahut hong barnang ko pastame social distance munit hejan munirang bong ajak kacibi nang ji laso hukum bang kroy nang ji lapen nang litum hem nang li sumar pen cenglok kadogo we atuman kacipare kenang sot bang ke apor pen nang litum nang liri cepang thirver sabon men dame nang liri cepang thirver asonte mesenji lasi nilihin nilitum karbing long life butung ben kacunung ringang tum ke doan karbing long rat hanta nalitum sorkar ben elituman hukum nang bipon lockdown lasu hempen hong balong le lasu hukum bang kroy sonte mesenji lapen kroy nang ji busi nilitum karbing long life butung ben ta ke doan karbing long arat pan cuning riglo nilitum non karbing long life long sitame sorkar ben pathik pon munir hejanang bong ajak cibiningi pojok non nilitum sai ceklem bom hustame nilitum ta social distance ajak cibi ben si nilitum ta sai klem pon bom lo lapen nilitum sai klem pon bom si nalitum kedoan karbing long arat kan stame nilitum karuna keso koson men si cepa jog nei lapen koan si kang dang bom ma litum aniwang stame nang litum han birta nang pig bom ji lasi nilitum hin pen nonamat lapuan si nalitum han nang pacinig lo lapen nalitum karbing long life cable channel phan nangalang apon ngi cipidun kelang apon ngi cipidun pon nalitum kedoan arat phan tame kurwang thu lapen ko choro nang pajir si nilitum karbing long life butung ben kadowe karbing long arat tum hanta kadom pajir si iliam the pajuri koklo Choro lo karbing long life kelang ber arada tuma pasami nilisami Julie Bepi lapen nang litum Johnsi lapuson thak kenang so lapen kichumi sana berta lang iji pulo tangte nang liar ilong kedo karbing long life channel alo subscribe tha choro lo kelang por